Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабинӕ абон нӕ программӕйы. 102 беслӕйнаг сывӕллоны ӕрхиздзысты сӕ мадӕлты хъӕбыстӕй. Абон сын байгом кодтой ног рӕвдауӕндон. Бӕрӕгбон арӕзт Беслӕнмӕ сӕмбӕлдысты суанг республикӕйы хицауады уӕнгтӕ дӕр. Адӕмы цин федтой. Сау денджызы был ӕмкусджытимӕ фембӕлд Сочийы цӕуы журналистты форум «Вся Россия», зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы сатӕг дӕлвӕзтӕй Уӕрӕсе субтропиктӕм абалц кодтой 22 адӕймаджы. Афтӕ нӕ телекомпанийӕ дӕр. Лӕдзӕгӕй ӕвзидӕн спорт кӕд никуы федтат, уӕд ӕй мах равдисдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы цыдис нӕ республикӕйы фыццаг чемпионат мас-рестлингӕй. Цы йӕ бӕтты нӕ историимӕ, стӕй дзы лӕдзӕг та кӕм бахъуыд, уый базондзыстут. Уӕрӕсейы фӕфылдӕр синтетикон наркотикты зилдух. Афӕдзы ӕрдӕгмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ раиртӕстой ахӕмты 62 ног хуызы. Дзырдӕн зӕгъӕм, иу уголовон хъуыддаджы ныхас цыд синтетикон каннабиноиды 140 килограммыл. Уый тыххӕй наркотикты ныхмӕ паддзахадон комитеты ӕмбырды абон фехъусын кодта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министр Владимир Колокольцев. Видеобастдзинады фӕрцы уым архайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Барадхъахъхъӕнджыты разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлдай цӕстӕнгас домы дизайнерон, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уыцы хъылма. Раст ӕмӕ бӕлвырд информаци хъӕуы канд мидхъуыддӕгты нӕ, фӕлӕ ма дохтырты дӕр. Уыдон хъуамӕ ӕмбӕлгӕ афонты иртасой адӕймаджы диагноз ӕмӕ йын кӕной ахадгӕ ӕххуыс. Уӕвгӕ уыдӕттӕм техникон ӕгъдауӕй Уӕрӕсейы регионтӕй бирӕтӕ цӕттӕ дӕр не сты. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны уыцы гӕнӕнтӕ ис. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, тӕнгъӕдимӕ чи кусы, ахӕм хроматограф самал кӕнын дӕр. Йе руаджы рынчынты иртасыны хӕс ноджы рогдӕр уаид. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм кусӕнгарз Уӕрӕсейы ис ӕрмӕстдӕр аст регионы. Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйӕн нырӕй фӕстӕмӕ разамынд дӕтдзӕн Къесаонты Игорь. Абон ӕй базонгӕ кодтой барадхъахъхъӕнджыты территориалон органты ӕмӕ Уӕрӕсейы юстицийы министрады бынӕттон хайады кусджытимӕ. Уый тыххӕй республикӕмӕ ссыд Уӕрӕсейы тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы директоры хӕдивӕг Владимир Воронин. Битарты Вячеславимӕ фембӕлды рӕстӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй службӕйы цӕгатирыстойнаг хайад дунейы нымад у хуыздӕртӕй иуыл. Владимир Воронин йӕ разамонӕгӕй дӕр загъта хорз ныхӕстӕ. Къесаонты Игорь у Уӕрӕсейы юстицийы паддзахадон дыккаг къласы уынаффӕгӕнӕг. 2013 азӕй фӕстӕмӕ у тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы управленийы хӕдивӕг. Беслӕны абон кадджын уавӕры байгом кодтой сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон. Ис дзы 102 бынаты. Сарӕзтой йӕ зӕххӕнкъуыстытӕн фӕразон объекттӕ аразыны программӕмӕ гӕсгӕ. Кадджын мадзалы архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Бӕлвырддӕр беслӕйнӕгты цины хабары тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Сабиты цинӕн кӕрон нӕй, уӕдӕ ныййарджытӕн дӕр сӕ зӕрдӕ райы. Беслӕн абон уыдис ӕцӕг бӕрӕгбон. Ацы сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ис дзы 102 бынаты, бӕстыхай та дыууӕ уӕладзыгӕй конд у. Йӕ байгом кӕныны кадджын мадзалы уыдис республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ иннӕ министртӕ. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты рады лӕууыны уавӕрмӕ уӕлдай хъусдард цӕуы. Арфӕ кӕнын не ппӕтӕн дӕр, абон чидӕриддӕр ӕрбамбырд и, уыдонӕн. Мӕнӕ цы сабитӕ ӕрбакодтат ардӕм, уыдоны хи фӕндиаг уӕд фыццагдӕр. Ӕмӕ ацы рӕвдауӕндоны, цӕмӕй дзӕбӕхӕй фыццагдӕр ма амондджынӕй хъомыл кӕной, ма уын кӕддӕриддӕр уӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕной, мӕ зӕрдыл не уыйи, ма уын стыр арфӕ кӕнын, уӕхи фӕндиаг уӕд фыццагдӕр. Рӕвдауӕндон аразын райдыдтой фарон. Пъланмӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуыдаиккой ацы аз декабры, фӕлӕ йӕ раздӕр фесты. Сарӕзтой йӕ зӕххынкъуыстытӕн фӕразон объекттӕ аразыны программӕмӕ гӕсгӕ. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр ӕм йӕ цӕст дардта. Абон та Битарты Вячеславимӕ федтой, цы дзы рауад, уый. Ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Куы зӕгъынц, афтӕмӕй цӕуын дӕр ӕм ныр уыдзӕн ӕнцондӕр. Раздӕр цыдыстӕм зӕронд садикмӕ, уыди дзы зымӕгон-иу уазал уыди, гыццыл бынат дзы уыди сывӕллӕттӕн. Ныр та нӕм у хӕстӕгдӕр. Стыр бузныг, чи йӕ сарӕзта, уыдонӕн. Ӕдӕппӕтӕй рӕвдауӕндоны уыдзӕн ӕхсӕз къорды: иу хӕрзчысылтӕн, дыууӕ гыццылтӕн, астӕуккаг ӕмӕ хистӕр къордтӕ. Алцӕмӕй дӕр ифтонг у ног кусӕнгӕрзтӕй. Нырыккон домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕттынц. Ис ма дзы, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр ӕппӕт уавӕртӕ. Дуармӕ стыр хъазӕн фӕз. Беслӕны ма тагъд фӕзындзӕн иу ахӕм рӕвдауӕндон. Уӕд дзы рады лӕууын ӕппындӕр нал хъӕудзӕн. Гогаты Марат, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2019 азмӕ бюджет аразгӕйӕ муниципалитетты райрӕзтӕн ӕнӕмӕнгӕй фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты. Уый тыххӕй радон ӕмбырды загъта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Ӕмбырды архайдтой ӕххӕстгӕнӕн органты ӕмӕ бынӕттон администрациты разамонджытӕ дӕр. Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарстайыл хъуамӕ кусой финансты, экономикон райрӕзты министрадтӕ, стӕй районы администрациты. Хъалонты руаджы кӕй нӕ исынц, ахӕм ӕфтиӕгты бӕрц дӕр хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Фыццаджыдӕр уыдзысты зӕххы тыххӕй хаццоны фиддонтӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг ма йӕ цӕст ӕрдардта Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты хъармгӕнӕн ӕмгъуыдмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон инфраструктурӕйы хӕрзхъӕддзинадмӕ, кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕ ногтӕй раивыны ӕмӕ горӕты ӕнцонвадат цардархайды программӕтӕм. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъуыддӕгтӕ ӕххӕст кӕнынц пъланмӕ гӕсгӕ. Сочийы йӕ тӕмӕны бацыд журналистты форум «Вся Россия», зӕгъгӕ. Сарӕзтой йӕ журналистты цӕдисы 100 азы юбилеймӕ. Архайынц дзы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Форумы программӕ у цымыдисаг, алыхуызон фембӕлдтытӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, пресс-конференцитӕ, кинонывты равдыстытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ дзы ӕргом кӕнынц политиктӕ, культурӕйы архайджытӕ ӕмӕ дӕсны журналисттӕ. Мадзал кадджын уавӕры байгом ӕвдӕм октябры. Театры бӕстыхайы сарӕзтой концертон программӕ. Сбӕрӕг ӕмӕ дзы схорзӕхджын кодтой хуыздӕр журналистты. Уӕрӕсеон конкурсы фарон чи архайдта, уыдоны. Форумы уӕвджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд медиапроекттӕ. Нӕ тыхтӕ дзы фӕлварӕм мах дӕр. Республикӕйы форумы арӕзт сты дыууын дыууӕ цӕгатирыстойнаг минӕвары. Уазджыты базонгӕ кодтой ирон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ, равдыстой национ кӕфтытӕй иу ӕмӕ сын саходӕн кодтой ирон хӕринӕгтӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый ӕмӕ форум цӕудзӕн иуӕндӕсӕм октябрмӕ. Парашютимӕ рагӕпп кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕлдайдӕр та бӕрӕг ран ӕрбадын куы хъӕуа, уӕд. Фидӕны десантон ӕфсӕддонтӕ радтой сӕ фӕстаг фӕлварӕн. Ахуыр сӕ кодтой ДОСАФ-ы скъолайы. 18 азӕй дыууын ӕхсӕзазон кӕуыл цӕуы, уыдон хъахъхъӕндзысты Фыдыбӕстӕйы ӕдасдзинад. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц Омскы ахуырадон центры. Уый фӕстӕ службӕ кӕндзысты нӕ бӕстӕйы ӕфсады сӕрмагонд дӕлхайӕдты. Фӕлварӕны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц уӕлдӕфон ӕфсӕддонты. Сӕ ахуыртӕ фесты. Рауагъдонты хъӕуы фӕстаг фӕлварӕн раттын. Инструкторы амынддзинӕдтӕ рох никӕмӕй сты. Автоматы ӕхстой, сӕ тыхтӕ равдыстой перекладинӕй лидзгӕ куыд кӕнынц, уый, ну, сӕ физикӕ, сӕ физикон кондици куыд ӕй хонынц, уый. Ӕмӕ дысон сӕхи дзӕбӕхӕй ӕнтыстытӕй равдыстой, абон та ӕвдисынц мӕнӕ парашютты мидӕг сӕхӕдӕг сӕмбырд кодтой, ӕмӕ сӕхӕдӕг зӕгъгӕ сӕхи парашюттӕй кӕй сӕмбырд кодтой, уыдонӕй гӕпп кӕндзысты. Ахуыртӕ цыдысты мӕй ӕмӕ рдӕг, ӕдӕппӕтӕй дыууын адӕймаджы дыууӕ къордӕй, 18 азӕй дыууын ӕхсӕз азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕд. Дымгӕ тынг нӕ кӕны, боны ахаст иттӕг хорз у гӕпп кӕнынӕн. Парашютисттӕ ӕрбадтысты бӕлвырд ран. Курсантты цинӕн кӕрон нӕй, фӕлварӕн чи исы, уыдон дӕр разыйӕ баззадысты. Боныхъӕд гӕпп кӕнынӕн хорз у, уӕлдайдӕр фыццаг хатт чи фӕлвары, уыдонӕн. Хур кӕсы, дымгӕ нӕ кӕны, парашют рахицӕн кодтай, дӕ зӕрдӕ райы, купол райгом, цы ма уа хуыздӕр. Зӕххыл андзӕвыдтӕ ӕмӕ дӕ цинӕн кӕрон нал ис. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ семӕ баззайдзысты, иннӕ хатт та сын уымӕй хуыздӕр рауайдзӕн. Фӕсивӕд парашюттӕ ӕмбырд кодтой сӕхӕдӕг, уымӕн арӕхстдзинад хъӕуы. 200 метры ӕмвӕзадыл ӕй гом дӕр сӕхӕдӕг кӕнынц. Нартыхъты Давид парашютимӕ рагӕпп кодта цыппӕрӕм хатт. Сӕтты, иу хаттӕй иннӕмӕ адӕймаг къаддӕр кӕй нӕ тӕрсы. Я прыгал последний раз 2 месяца назад. Фӕстаг хатт гӕпп кодтон дыууӕ мӕйы размӕ. Уӕддӕр тынг тарстӕн ӕмӕ ныр дӕр. Афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ ныр ноджы тынгдӕр. Куыд уӕм кӕсы, 900 метры ӕмвӕзадӕй бынмӕ куы ркӕсай, уӕд нӕ фӕтӕрсдзынӕ? Парашют та нӕхӕдӕг ӕмбырд кодтам, ӕмӕ алцыдӕр аразгӕ уыд нӕхицӕй. Сӕрмагонд ахуыртӕ республикӕйы сарӕзтой фыццаг хатт. Фидӕны десантон ӕфсӕддонты ӕвзӕрстой физикон ӕмӕ психологон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕфсады хуыздӕр хайӕдты службӕ кӕнынӕн хъӕуы сӕрмагонд миниуджытӕй ӕххӕст уӕвын. Ахуыртӕ сты Уӕрӕсейы ӕдасдзинады министрады хъӕппӕрис. Сӕ нысан ӕфсадӕн хорз специалистты рагацау бацӕттӕ кӕнын. Ныр курсанттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Омскы ахуырадон центры. Уым райсдзысты алыхуызон хӕстон дӕсныйӕдтӕ. Дарддӕр сӕ службӕ кӕнынмӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы ӕфсады сӕрмагонд дӕлхайӕдтӕм. Ныр та уал сӕ алчидӕр хӕссы ӕхсӕг парашютисты ном. Брытъиаты Феликс, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы Суворовон училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ райстой 34 ӕвзонг хъомылгӕнинаджы. Фӕлӕ уал уый размӕ ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ард бахордтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ хъӕбатыр уӕвыныл. Кадджын мадзал уыд Намысы мемориалы. Уӕрӕсейы гимны цагъдмӕ рахастой Дзӕуджыхъӕуы Суворовон училищейы хӕстон тырыса. Уый фӕстӕ фыццаг курсонтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, ног ахуыргӕнӕндоны ӕппӕт домӕнтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уымӕй. Ӕмбырды архайдтой 49 бригадӕйы ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл Фыдыбӕстӕйы ӕрыгон хъахъхъӕнджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, суворовонтӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой ахуыргонд, фидар, хъӕддых ӕмӕ разӕнгард сӕ дӕсныйады. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддон ахуырад парахат кӕй кӕны. Уыцы фӕндагыл сывӕллӕтты фыццаг къахдзӕфтӕ фенынмӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ суворовонтӕ фыццаг хатт ард бахордтой 1944 азы Мӕскуыйы. Намысы мемориал ацы ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ард хӕрынц, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый сын у тынг ахсджиаг бон. Уымӕн ӕмӕ абонӕй фӕстӕмӕ гыццыл фӕлӕгдӕр уыдзысты. Сӕ ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ сӕ хистӕртӕ, сӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ сӕм иуылдӕр чи кӕсынц, уыдон сӕ сӕрбӕрзонд хӕссынц. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд зындгонд уӕрӕсейаг кондитер Елена Сучкова. Уӕлӕмхасӕн программӕмӕ гӕсгӕ чи ахуыр кӕны, уыцы цӕгатирыстойнаг специалисттӕн сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Цыдысты Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы. Зындгонд кондитер равдыста, адджинӕгтӕ ног рецепттӕм гӕсгӕ куыд фыцгӕ сты, уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Уазджытӕн фадат уыдис сӕхи къухтӕй бафӕлварын ӕмӕ исты саразынӕн. Елена Сучковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ базарадон-экономикон техникумы ис бирӕ курдиатджын адӕм. Ахсджиаг ӕм фӕкаст, цӕмӕй алы ахуырдзау дӕр йӕхӕдӕг равзара, йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый. Мадзал арӕзт ӕрцыд программӕ «Опережающее обучение», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. Программӕмӕ гӕсгӕ ахуыртӕ каст чи фӕуа, уыцы адӕмӕн ӕнӕмӕнгӕй ссардзысты куыст. Ӕдӕппӕтӕй дзы бацархайдтой 100 адӕймаджы. Ӕз ӕрцыдтӕн, цӕмӕй студенттӕн мӕ фӕлтӕрддзинад равдисон ӕмӕ сӕ истӕуыл сахуыр кӕнон. Ныридӕгӕн шоколадимӕ дӕр бакуыстам. Сарӕзтам алыхуызон адджинӕгтӕ, се хсӕн ис куыд десерттӕ, афтӕ адджын гуылтӕ дӕр. Бирӕ хорз дӕсны адӕмтӕ мӕм цӕуы Уӕрӕсейӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц сӕ дӕсныдзинӕдтӕ ӕмӕ ма нӕ ахуырдзауты руаджы ӕмӕ нӕ курсытӕм хъусджыты руаджы нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ кӕйдӕриддӕр фӕнды, уыдонӕн нӕ дуӕрттӕ гом сты ӕмӕ ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ ма ноджы ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ныртӕккӕ барментӕ ӕмӕ ресторатортӕн дӕр Петербургӕй ссӕудзысты дӕсны амалхъом адӕм, кӕцытӕ дӕтдзысты сӕ лекцитӕ, сӕ бизнес-тренингтӕ. Кӕддӕр цӕгатаг адӕмыхӕттытӕ сӕхи цӕмӕй ирхӕфстой, уыцы хъазты хуыз ныр ӕнусты сӕрты ӕрхӕццӕ ис мах регионмӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы уыд нӕ республикӕйы фыццаг чемпионат мас-рестлингӕй. Ирыстоны ацы спорты хуыз кӕй фӕфидар, уый ӕрмӕстдӕр иу хъуыддагыл дзурӕг у. Адӕмӕн ссис уарзон. Гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕм дӕр йӕ хуызӕн хъазт кӕй уыдис, уый тыххӕй. Табуафси нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг тыхӕвзарӕн мас-рестлинджы тыххӕй. Уӕгъдибар хъӕбысхӕст уа, футбол кӕнӕ хоккей, спорты ацы хуызтӕ ирон адӕмӕн сты уарзон. Фӕлӕ ма стресслертӕ чи сты ӕмӕ цы мигӕнӕг сты, уый бирӕтӕн царциаты диссагау у. Спортуарзджыты цымыдисы кӕй бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ йын цыбыр рӕстӕгмӕ табугӕнджытӕ дӕр фӕзынд. Спорты ног хуызы йӕ тыхтӕ бавзарын кӕй бафӕндыд, уыдон дзӕвгар сты. Сарӕзтам ерыстӕ, мас-рестлингы ерыстӕ. Ма республиканскийтӕ сты ма змӕлӕм ам. Ай у ӕртӕккӕ всемирный правилӕтӕм гӕсгӕ конд. Чидӕр хъӕбысӕйхӕцты ӕрбацыди, чидӕр уӕззау исты ӕрбацыди штангӕйы. Ахӕм хабар дӕр ма тройбор зӕгъгӕ. Ӕртӕ дисциплинӕ уырдыгӕй дӕр ӕрбацӕуынц. Ну, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр хъӕуы, кӕмдӕр горӕты хуылфы вӕй хъӕбатыр мӕнӕ ӕрдзӕй йын лӕвӕрд уымӕ ницы едзи препятствий, кӕд дӕ фӕнды ӕрбацу, лӕгӕй уже бамбары. Вӕййы мын ахӕм хъӕбӕр ирон богал, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ. Мас-рестлингӕн бындур ӕрӕвӕрдтой Якутийы. Уым нымад у национ спорты хуызыл. 2000 азы райдиан та йӕ бахастой ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон хыгъдмӕ. Якутаг ӕвзагыл дзырд мас амоны лӕдзӕг. Хуымӕтӕджы нӕ. Уӕлахизы тыххӕй дзы хъӕуы ныхмӕлӕууӕджы къухтӕй лӕдзӕг аскъӕфын кӕнӕ та йӕ быцӕугӕнӕн фӕйнӕджы сӕрты химӕ ӕрбаивазын. Дыууӕ раундмӕ уый кӕй къухы бафта, уый кады нысаны аккаг бацис. Ацы спорты хуыз кӕд хӕрзӕрыгон у, уӕддӕр ын йӕ архайджытӕ уайтагъд бафиппайдтой йӕ арф философон хъуыды. Уӕдӕ йӕ тактикӕ дӕр иннӕтӕй хицӕн кӕны. Спорты домӕнтӕ сты хуымӕтӕг. Ерысгӕнӕджы хъӕуы бацархайын, цӕмӕй йӕ быцӕугӕнӕг йӕ къӕхтыл фидар ма фӕлӕууа. Иннӕ спорты хуызтимӕ йӕ бӕтты ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – хъуамӕ ӕнӕмӕнг баст уой, ныртӕккӕ тохы фӕзы цы цӕуы, уыимӕ. Республикӕйы Цӕгат Ирыстон фыццаг хатт кӕнӕм ивазӕнтӕ ерысты. Ацы спорты хуыз ӕппӕт Уӕрӕсейы Якутты руаджы сси ӕппӕтдунеон спорты хуыз. Ӕмӕ дзы кӕд Хуыцау куы зӕгъа, уӕд ӕй уалдзӕгмӕ ӕрхӕссӕм, уӕд нӕм уыдзӕни ӕппӕт уӕрӕсеон ерыстӕ Кубок Кавказа, зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы мас-рестлингӕй чемпионат сарӕзтой фыццаг хатт. Йӕ архайджыты бӕрц та уыд фӕндзай адӕймаджы. Спортсментӕ хӕцыдысты фондз уӕзмӕ гӕсгӕ. Кӕронбӕттӕн хатдзӕгмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы уӕнгтӕ. Ӕвӕрд сыл ӕрцӕудзӕн егъау ӕмӕ вазыгджын хӕс Цӕгат Ирыстоны кад бӕрнондӕр ӕмвӕзадыл хъахъхъӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гасситы Геор, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мысан акъуырынӕн ӕрмӕст цӕхӕрцӕст уӕвын фаг нӕу. Хӕцӕнгарзӕй ӕхсджытӕ ма хъуамӕ ӕппыныдзух сӕ дӕсныйадыл ӕмӕ арӕхстдзинадыл кусой. Уый тыххӕй рӕстдзӕвинтӕ сӕ ерыстӕ дӕр нӕ цух кӕнынц. Бон раздӕр Цӕгат Ирыстоны ахицӕн сты Уӕрӕсейы хъайтар Медойты Игоры номыл арӕзт ерысты спортивон снайпингӕй. Ӕрӕфы районмӕ сӕмбӕлдысты ӕгас Уӕрӕсейы хуыздӕр ӕхсджытӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ турниры тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Иу миллиметр рахизырдӕм кӕнӕ галиуырдӕм дӕр тынг вазыгджын у спортивон ӕхсты хӕцӕнгарзӕй. Цӕмӕй йӕ арӕхстдзинад ма сафа, уый тыххӕй рӕстдзӕвин хъуамӕ ӕппыныдзух йӕхиуыл куса. Ӕрӕфы районы полигонмӕ ерыстӕм ӕрбацыдысты Уӕрӕсейы алы къуымтӕй. Это хороший Нӕ фӕлтӕрдзинад фӕхъӕздыгдӕр кӕнын ацы ерыстӕ сты тынг пайда. Иуӕй иннӕ хуыздӕр рӕстдзӕвинтимӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын у хорз практикӕ. Уый тыххӕй ӕрбацӕуӕм ардӕм. Турнир у тынг кадджын. Мах ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны стӕм куыстадон балцы. Ацы ерыстӕ сты нӕ балцы кӕронбӕттӕн мадзал. Сӕ руаджы сбӕрӕг кӕнӕм, снайпинджы цӕуыл сахуыр стӕм, уый. Ерысы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ тӕрхон хӕссынц ӕрмӕстдӕр профессионалтӕ. Алы къордмӕ дӕр йӕ цӕст дары хицӕн адӕймаг. Уый кӕсы, цӕмӕй спортсментӕ ерысты фӕтк ма халой. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы архайӕгӕн дӕр фадат ис ӕппӕты хуыздӕр рӕстдзӕвинимӕ ерысы бацӕуынӕн. Уӕлдай ахсджиаг цау та у цӕгатирыстойнаг ӕхсджытӕн. Се мкусджытӕй бирӕ цӕуылдӕрты сахуыр вӕййынц. То есть идет активный обмен опытом. Архайджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕ нӕ сусӕг кӕнынц, иумӕ архайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ерыстӕ сты тынг вазыгджын. Уыимӕ канд рамбулыны тыххӕй нӕ, фӕлӕ архайджытӕ сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ кӕрӕдзийӕн кӕй не вгъау кӕнынц, уый тыххӕй дӕр. Стӕй ма хорз уый у, ӕмӕ ацы ӕрыгон спорты хуыз нӕ республикӕйы кӕй парахат кӕны. Этот такой молодой вид спорта набирает обороты. Ерыстӕм каст фӕлтӕрджын ӕхсӕг Медойты Игорь. Нӕуӕдзӕм азты ирон рӕстдзӕвин ахуыр кодта ӕхсджыты ӕппӕт Уӕрӕсейӕ дӕр. Медойты Игорь стыр аргъ скодта цӕгатирыстойнаг ӕхсджытӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мысан къуырын у хирурджы куыстимӕ абаргӕ. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма рӕстдзӕвин нымад уыд ахӕм ӕфсӕддоныл, хӕсты быдыры архайын кӕй хъуыд. Уым каст ӕрдзы уавӕртӕм. Ныр та сӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц горӕты мидӕг кусыныл, террористты ныхмӕ тох кӕныныл. Уый фӕдыл хъӕуы ахӕм ӕхсджыты цӕттӕ кӕнын, горӕт уавӕрты рӕдигӕ чи нӕ кӕна, мысан раст куыд къуыра, хуымӕтӕг адӕмӕн хъыгдард куыд нӕ хӕсса. Раст хирурджы хуызӕн хъуамӕ арӕхса снайпер. Ерыстӕ цыдысты ӕртӕ боны. Спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой алы уавӕрты. Турниры кӕрон уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзал аразджытӕ баззадысты разыйӕ турниры хатдзӕгтӕй. Зӕрдӕ бавӕрдтой, фидӕны дӕр ӕй кӕй араздзысты. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци хуыссӕг кӕуыл нӕ бахӕсса, уыдонӕн. Ахсӕв арвыл фенӕн уыдзӕн метеорты цыхцырӕг Дракониды, зӕгъгӕ. Баст у, зӕххы къори Джакобини Циннеры кометӕйы къӕдзилы фӕдыл кӕй ахиздзӕн, уыимӕ. 10-15 метеоры иу сахатмӕ ратӕхдзысты уыцы иу ранӕй. Хуыйны радиант. Уыдзӕнис драконы стъалыты гуппармӕ ввахс. Уый та ис арвӕн йӕ цӕгат-ныгуылӕн хайы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы метеорты цыхцырӕг алыхатт иухуызон нӕ вӕййы. Кӕцыдӕр азты метеортӕ бабирӕ вӕййынц, иннӕ хӕттыты та сӕ бӕрц зынгӕ фӕкъаддӕр вӕййы. Уӕрӕсейы хуссайраг регионты сӕм кӕсын хъӕуы талынг ранӕй. Метеортӕ хуыздӕр зындзысты райсомырдӕм. Уыдзысты тагъд чи не змӕлы, ахӕм стъалыты халдих. Уый та уымӕн ӕмӕ секундмӕ арвы тыгъдады атӕхынц ӕрмӕстдӕр дыууын километры. Астрономион дӕрддзӕгтӕм гӕсгӕ уый у хӕрзчысыл. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕм. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут. Хӕрзӕхсӕв.